Ŋa ali kontoŋ na programoo la Jamano, meŋ ka bo naŋ ali Radio Gambia sibiti wo sibiti ɲiŋ ɲeŋ temboo. Kibaaroolu to ali be meŋ moyi la, meŋ ye a loŋ nuŋ former vice chairman le mu, wo sojari mansakundaa meŋ be jaŋ, AFPRC junta, Sana Sabally, wo le naata seedeyaari kumoo dii tooɲaa commission la, a ye a yitandi ke ko Yaya Jammeh le ye yaamaroo dii la nuŋ, ko mennu mu kudeetaa ɲaatonkoolu ti November karoo tili 11 wo saŋo la, ko i si i bee faa, a ko wo le ye wo yaakaŋo dii nuŋ. Ali be a moyi la, poliisoolu ye mutaroo ke, aduŋ i be a kiitindi kaŋ meŋ mu Bubacarr Jallow ti, mooroo le meŋ i ka ate le Mama Barrow faa. Ali be a moyi la fanaŋ, Demba Touré aniŋ Yaya Bojang, wolu fanaŋ taata commission ɲaatiliŋo la, bataalu niŋ yankankatoolu meŋ soto, yaasa tooɲaa commission ye, ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, kafoo police la kundaa meŋ be looriŋ ka ɲiŋ kuruŋolu kele, i be a fo la anti-crime unit, i ye mutaroo ke sobita kuruŋolu doolu la, aniŋ criminaloolu, aniŋ i ye mennu suuɲaa, ali be wo fanaŋ kibaaroo soto la. Duniyaa la karoo la de, United Nations na bundaa meŋ ka refugeeolu maakoyi, wolu le fanaŋ be deemaaroo ke kaŋ refugeeolu la mennu be Libya, pour que i ye sawundi dulaalu to meŋ koyita. Tumoo meŋ na keloo maanoo be jawuyaa kaŋ baake le, Tripoli saatewo to. Ali be a moyi la fanaŋ, a si ke noo, sojari mansakundaa, moo taŋ mansakundaa meŋ be Sudan, i niŋ sibilaŋolu be d'accord la le, i be kambeŋ na le, ka mansakundaa kutoo londi meŋ ye a loŋ ko i bee be niyo soto la jee. Ali be a moyi la fanaŋ Sri Lanka, mennu ye coojoolu maa ɲiŋ dimaasi tambilaa, i ye bomoolu laa jee, moo jamaa faata, moo jamaa baramata aniŋ hoteloolu, i be i bayindi kaŋ ne de, i ye moo 70 niŋ feŋ muta le ɲiŋ tembe mennu be bulu to. Aduŋ i be 79 ɲiniŋ kaŋ, i maŋ doolu je. Aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la bii Jamano. Meŋ ye muta masiŋo to kunke. A bala seedeyaata fanaŋ ko ate aniŋ Sadibou Haidara, i ye pulaanoolu maŋ lafi wo kuwo la nuŋ, ka a fo ko sojaroolu ye i la waatoo lafaa naa ka. Wo le mu Alhaji Martin ti. A naata a saata waati le daameŋ ye a loŋ ko i ka a tunendi jiyo kono, fo a buka lafi le niijii noo la, i ka a meŋ waterboarding, i naa ka naa a fintindi. A ko duŋ fanaŋ, wo ye a tinna le faŋ, a bataata baake le, biriŋ i ye a samba ka a bulandi jiyo kono, ka a kuntindi, ka a dundi, ka a fintindi. A ko, wo ye a tinna faŋ, i ka a saabu pour a ye a la kene totaa domo, doo to i ka a baadee fo a kaŋ koroo to, a kaŋo to, siiɲaa jamaa, ko ka a la le, a be a niyo la. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a ko i bee duŋ pour ɲiŋ kamma la ko, a si a fo ko tooɲaa le mu, a lafita Yaya Jammeh faa la le. A ko bari a maŋ soŋ de, wo ɲaa wo ɲaa i ye tajiriyaa siifaa bee ke ate Sana Sabally la. Bari a maŋ meŋ ke, a ko a maŋ soŋ wo fo la, ka a fo i ye ko ate lafita Yaya Jammeh faa la le. Hani bii, kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko, ate le mu poliisoolu ti, poliisoolu ye mutaroo ke, aduŋ i be a kiitindi kaŋ ne saayiŋ, i ka a fo a ye Bubacarr Jallow, a mu mooroo le ti, i be a kiitindi kaŋ meŋ na, ko ate le musu kiliŋ faa, i ka a fo meŋ ye Mama Barrow. Kibaari safeelaalu niŋ i ye beŋ meŋ soto nuŋ, poliisoolu ye meŋ kili i la koridaa baa to Banjul, PRO meŋ be Gambia Police Force, ASP Lamin Njie, aniŋ ɲaatonka koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka kisikisiroo ke, detective wolu mennu be Gambia Police Force. I ko de taalaa, meŋ mu Mama Barrow ti, i ye a fo ko a ye manta nuŋ, i maŋ a je biriŋ March karoo tili 10. I ko i naata naa furewo je, furewo tara, i ye a ke bootoolu kono, i ye a kuntuŋ kuntuŋ, i ye a ke booto saba kono, i ye i fayiŋ fayiŋ airport janjaŋo la, April karoo tili 18. Ate poliisoolu la kisikisiroo ye meŋ yitandi ko taalaa Mama Barrow, i ko a dalita taa la ka taa ɲiŋ moo, i ye meŋ tuumi ko wo le ye a faa Banjulundiŋ, a ka a tarandi nuŋ Banjulundiŋ. Ate meŋ ye a muta, ate Bubacarr Jallow, i ko a maabota nuŋ, a taata a faŋ maabo baa to Kunkule. Bari i naata a muta le, maakoyiroo kaŋ meŋ bota taxi driver bulu, meŋ ye a loŋ ko a ye a luwaasi nuŋ, pour ka a maakoyi ka taa wo furewo bayi, fayi nuŋ airport janjaŋo la. Poliisoolu ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, ate ɲiŋ Bubacarr Jallow, ko ate ɲiŋ ne fo ko taalaa Mama Barrow a la juloo le be wo la, meŋ taata fo dalasi 100,000, dalasi 50,000. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, Demba Touré aniŋ Yaya Bojang, wolu bee mu militant le ti United Democratic Party, wolu le fintita tooɲaa commission ɲaatiliŋo la, ka saatandiroo ke tajireyaa aniŋ tilimbaliyaa jawoo meŋ ye a lee kaŋ, biriŋ i ye i muta nuŋ 1996 presidential campaign-o meŋ be keeriŋ nuŋ. Demba Touré ye ɲiŋ fo commission ye de, a ko foloo foloo biriŋ soojari mansakundaa loota, AFPRC, a loota wolu le kooma. A ko bari biriŋ tumoo meŋ na UDP loota doroŋ, a sawunta UDP. A yitandi, a naata a diyaamu Yaya Jammeh la mansakundaa ka UDP-nkoolu nooma ɲaameŋ, ka i bayindi ɲaameŋ, niŋ i be i la campaign-o ke kaŋ wo 1996 election. Touré naata a yitandi faŋ ko de, a naata a saata i ye i londi ɲaameŋ, aniŋ UDP militant koteŋolu saaroo saloo to Denton Bridge. Daameŋ i ye ɲiŋ fo i ye ko i ye i wuraŋ, i ye i la faanoo bee bondi i bala. Wo temboo le biriŋ i ye wo ke, i naata wo faanoolu bee muta i la, i la dendikoolu niŋ situ dunfeŋolu, i ye a bee taa i ye a fayi dimbaa kono, i meŋ mala janjaŋo la jee. Ate seedoo ye ɲiŋ yitandi fanaŋ, a naata a saata tajireyaa siifaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke i la jee, biriŋ i ye i muta, fo i be loo la i kaŋ, aniŋ kuu jawu jamaa i ye wo le ke i la, tumoo meŋ na i ye i muta fanaŋ dulaa kiliŋ. A naata a yitandi faŋ musu kiliŋ be i kono, ko wo faata le faŋ, tilimbaliyaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke wo musoo la. Yaya Bojang, wo fanaŋ na karoo la a saata, i ye a muta 1996 UDP la rally meŋ keta nuŋ Brikama. A ko NIA-lu ye a fo a ye ko m be i faa la le de. Yaya Bojang ko, i naata a samba dinkiraa meŋ ye a loŋ ko jee dumaŋ ke, jee dulaa jawu baa, NIA la koridaa baa to, i ka a fo jee Bamba Dinka Cell. A ko i naata a samba jee. Daameŋ ye a loŋ ko, a ko niŋ i ye i samba jee, hani ka taa ka i laa i bulu baa kaŋ, baa i ka bo i mara kaŋ ka taa i bulu baa kaŋ, i te a noo la, hakkilante jee alihaaloo kamma la. A naata a yitandi commissioner la, i ye a bulu tetewo jani ɲaameŋ. Aniŋ tajireyaa jamaa meŋ ye a loŋ ko i ye a ke Yaya Bojang na, fo Yaya Bojang, niŋ a ye i miira faŋ, a si lafi la kumboo la, tajireyaa niŋ tilimbaliyaa meŋ i ye a ke a la. Yaya Bojang naata a saata commissioner ye, a diŋolu la doo karambuŋ tiɲaa bee saabuta wo le la. Bari i ye a buloo, i ye a lanjuru le. Feŋ wo feŋ a muka a ke noo a faŋ ye, fo a la diŋolu la karambuŋ tiɲaata. Yaya Bojang naata ɲiŋ saata fanaŋ ko de, a ko wo tumoo la Ablaye Kujabi, wo le mu NIA la ɲaatonkoo ti nuŋ. Aduŋ a ko luŋ doo, luŋ meŋ ne foloo ko i be a bula la. A ko wo luŋ a niŋ Ablaye Kujabi tara nuŋ bundaa to nuŋ, NIA la koridaa daa to. A ye ɲiŋ fo a la moolu ye ko, jumaa le ko ali ye ɲiŋ bula. A ko i naata a mutandi nuŋ jee, waati sotota faŋ, wo janniŋ i be a bula la. Bari wo koolaa le i naata a bula, bari wo tumoo i ye a lanjuru le fo a banta. Ate UDP la Demba Touré fanaŋ be saatandiroo ke la 1996 presidential campaign, biriŋ i ye i londi nuŋ Denton Bridge, wo le mu saaroo saloo ti, ko i ye Yankuba Touré suutee wo moolu kono le. Meŋ ye a loŋ biriŋ a naata a ye i tarandi jee, a to faŋ ka a fo, a ko wo ko i ye faŋ ko, n ɲanta a tara la nuŋ, ali ye ɲinnu bee faa. A ko faŋ i la moto baa meŋ ye a loŋ ko a lafita taa la nuŋ, i moto baa meŋ be i kono, i ye i muta, i ye i bula a kono. A ko Yankuba ko i ye wo moto ɲori, i ye a niŋ moolu bee ɲori baa kono, i bee ye kala fili. A ye wo fanaŋ saata tooɲaa commission to le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ate Yankuba Touré ɲiŋ tembeŋ, a be kiitiyo kono, a kelante ko TRRC ko a ye a daa bula i la le, pour que moo doo balandi, ka saatandiroo ke kuwolu la mennu keta wo jamaanoo la, but a be wo kiitiyo kono le ɲiŋ tembeŋ faŋ, High Court ye kiitiyo sawundi wo le to. Hani bii ate kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko a be, meŋ keta Khaliff Generaloo ti meŋ be Pirang, meŋ mu Alhaji Sidi Muktar Jabi ti, a ye kiloo ke Gambiyankoolu la, ko i ye a tu jee ka ɲiŋ kajafiri kumoolu fo moolu ye, aniŋ ka bula moolu la, aniŋ ka moolu tiɲaa, ko i ye i ɲaatiliŋ meŋ si bankoo so kayiroo niŋ tenkuŋ niŋ sumuyaa la, a ko moolu ye i tee situ wo la, i ye wo ke i la muraadoo ti. Alhaji Sidi Muktar Gassama ye ɲiŋ kumakaŋo fo nuŋ a maŋ mee Banjul, daameŋ a diyaamuta musilimoolu moo keme jamaa ye gamoo to, aniŋ Alkuraani karaŋo ye meŋ ke Tobacco Road, meŋ ye a loŋ ko Sheikh Imam Yakuba Silla le ye a kili nuŋ. Sidi Muktar Gassama, a ko kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be moolu waalindi la, ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be kayiroo niŋ yiriwaa faŋ tardendi la le. Wo kamma la a ye kiloo ke misilimoolu la, ko i ke moo tilindiŋolu ti, i ye taama Alkuraanoo la siloo la, aniŋ Rasuulu la sunnoo la fanaŋ. Niŋ wo bota jee, ɲiŋ cycle sinsaboo, meŋ ye a loŋ ko ambulance maa le mu, i ye wo le, i ka a fo Uhuru ambulance, i ye wolu le dii saatee saba la Upper River Region, ka taamoo sooneyaa moolu ye, musoolu ye mennu be, i ye a loŋ ko i be tiŋ to, ka i samba lopitaanoo to. Ate ɲiŋ motorcycle-oo i ye a dadaa ɲaama meŋ ye a loŋ ko saatee moolu si, i ye a dadaa ɲaama meŋ si a tinna i si moo samba noo a la fanaŋ lopitaanoo to. Aduŋ ko, ɲiŋ ko, saatewo to, mennu ka timmutoo ke jee, i ye a dii wolu le la, pour que mennu be Basse, doo be Basse, doo be Yorobawol, doo be Kaaba kamma. A dinnaari beŋ keta ɲiŋ lookuŋ faa la Basse. Ate ɲiŋ ambulance ndiŋolu, Riders for Health wolu le ye a dii, meŋ fanaŋ ye a loŋ ko ate le mu program director ti, Riders for Health, Chonna Jallow, a ko ɲiŋ daliiloo meŋ i ye ɲiŋ ambulance-olu dii fo taa niŋ naa si sooneyaa musoolu bulu, mennu ye a loŋ ko tiŋ ye i maa, pour i si futa noo sooneyaa kono lopitaanoo to. A ko ɲiŋ motoolu i ye a dadaa, i ye a kerekere musoolu doroŋ ne ye, musoolu meŋ ye a loŋ ko i be tiŋo to, i konoo ye i maa. Hani bii, timmutalaalu fanaŋ, i naata yitandi ko i ye telefonoolu dii i la, meŋ ye a loŋ ko i si bo ɲoo kalama, i te feŋ joo la a la, i niŋ alifaalu teema, lopitaanoo alifaalu teema, i ye wo dii i la jee le nuŋ, wo luŋ na. Hani bii, Anti-Crime Unit, kundaa meŋ ye a loŋ ko wo le ka kuruŋolu kele, Anti-Crime Unit, meŋ be Gambia Police Force, wolu le ye yitandiroo ke, feŋ jamaa le i ye mennu suuɲaa nuŋ, suuɲaari feŋolu, i ye mennu muta, aniŋ fanaŋ mennu i ye a je mennu bulu sobita ko mennu ye i suuɲaa, aniŋ i ye wolu fanaŋ muta. Ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa tumoo meŋ na, i be kili kisiroo la, i be boyi la dulaalu kaŋ taariŋ Greater Banjul area aniŋ Senegal. A yitandi ko i ye mennu muta, doolu motoolu, i ye motoolu muta, i ye suuɲaari motoolu, televisionoolu, laptopolu, electrical joraŋolu, aniŋ feŋ jamaa mennu ye a loŋ ko feŋ daa kuyaariŋ. Police kumalaa ASP Lamin Njie, a ko katakuwolu bee meŋ saabuta fo i ye ɲiŋ feŋ jamaa muta noo, wo fo nuŋ kibaari safeelaalu ye wo beŋo to, ko Anti-Crime Unit Headquarters, meŋ be Bijilo. I ye a fo wolu to, ko a naata a kacaa fo i ye ɲinnu muta noo ɲaadii le. A ko police kumalaa ye ɲiŋ jamaa laamandiyandi ko de, polisoolu be i la katakuwo bee lafaa la le. Aduŋ i be i buloo jamfandi la baake daa wo daa, pour ka a je ko moolu niyo niŋ i la sotofeŋolu ye tanka. ASP Njie wo ɲaa wo ɲaa a ye daanoo ke jamaa la, ko i ye i buloo kafu polisoolu ma, niŋ mennu be a loŋ ko i be luwaa londi kaŋ. Aniŋ fanaŋ ka kibaaroo dii i la kata baka polisoolu la. Kuu wo kuu je naata kuriyaa kuwo le mu, niŋ i ye kibaaroo dii polisoolu la. Aniŋ i ye i maakoyi fo meŋ si a tinna i si i la dookuwo ke noo jamaa ye. Aduŋ jamaa fanaŋ si seewoo i la dookuwo kono. Ko niŋ i ye kuu wo kuu je meŋ maŋ beŋ, kata baka i ye polisoolu kalamutandi a la. A ye jamaa fanaŋ yaamari baake ko i ye hakkili tu feŋolu to mennu ye a loŋ ko niŋ i be a saŋ na moo bulu i maŋ meŋ loŋ, i ye hakkili tu wo to ɲiŋ kamma la ko, i ka taa niŋ i ye wo feŋolu tara i maarii bulu, i be i charge la ko i ye suuɲaari feŋolu le saŋ. Commissioner meŋ be Anti-Crime Unit, Gorgi Mboob, ate fanaŋ ye ɲiŋ niisuloo yitandi baake. A ko saayiŋ de i ka mennu muta, dindinna moolu le mennu be sanji 10 niŋ feŋ, mennu niŋ joraŋ ka boyi moolu kaŋ, robbery, aniŋ wo criminalyaa kuwolu bankoo kaŋ, a ko masalaŋ warata baake. Dindiŋolu mennu ye a loŋ i maŋ tambi sanji 10 niŋ feŋ na. Hani bii, wo ɲaa kiliŋ ɲaama, police kumalaa ye daanoo ke jamaa bee la, ko i ye i maakoyi, i ye moo doo suutee furewo doo meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, ɲiŋ tembe a be furee buŋo to Banjul, ko motoo le ye a tampoŋ nuŋ, i maŋ a driver loŋ, Brusubi be sila baa kaŋ, bari wo driver borita le, bari furewo be laariŋ Banjul lopitaanoo to, i maŋ a maarii suutee, ko i ye i maakoyi wo to. Hani bii, kibaaroolu faŋo to saayiŋ n si naa naata duniyaa la kibaaroolu to. United Nations na commission meŋ be looriŋ refugee la kuwo la, aniŋ mennu duniyaa taamalaalu la kuwo fanaŋ topatoo, aramisa luŋ, wolu le ye moo 350 sawundi, mennu ye a loŋ i taata baakuwee, i be Libya bankoo kaŋ, i ye i samba dinkiraa koteŋ to, Libya kapitaloo ye, saaluŋ karoo la, temboo meŋ na, ɲiŋ lookuŋ fula tambilaa bee, meŋ siyaata moo 1000 ti, wo refugeelu i ye wolu le sawundi, i be maraliŋ daamiŋ, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko saayiŋ fitinoo futata jee ma le, ɲiŋ refugeelu be daamiŋ, wo le ye a tinna i ye i bondi jee, kumalaa ye a yitandi. Tripoli, meŋ mu Libya la kapitaloo ti, keloo le wulita jee saayiŋ meŋ maanoo be jawuyaa kaŋ baake. United Nations ba mansakundaa meŋ be Tripoli, aniŋ soojaroolu, generaloo meŋ be bankoo tiliboo karoo la, wo lafita saayiŋ puru a si Tripoli saatoo muta. Ate ɲiŋ soojari kuntonkoo meŋ i ka a fo ate le General Khalifa Haftar. Aduŋ i ko a ye kampaaɲoo wulindi biriŋ April karoo waati foloo la, puru ka Tripoli saatoo muta, ka a muta i la, wo mansakundaa meŋ be jee. A keloo de, meŋ be keeriŋ Tripoli, a lonta saayiŋ moo 270 faata. Meŋ siyaata moo 1300 ti, wolu baramata. Aduŋ a ye meŋ saabu fo i ye i la koridaalu bula, a siyaata moo 35,000 ti, duniyaa la jaata kendeyaa kafu baa ye a fo. I ye a yitandi faŋ ko de, General Khalifa Haftar, i ko a la soojaroolu dunta Tripoli kara doo la le. Aduŋ keloo maanoo be jawuyaariŋ baake Tripoli kara doolu la. I ye a fo faŋ ko, i ye moolu detention camp, i ye moolu sabatindi daameŋ, ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i taata koomosoo fo i dunta Libye, i lafita taa la tubaabuduu, i maŋ taa noo, i ye jamaa meŋ muta, i ko i be mutariŋ daameŋ, saayiŋ Khalifa Haftar la soojaroolu le ye jee taa. Wo ye a tinna keloo, jee mennu be jee, i be dewundiŋ baake le saayiŋ, bayiri jamaa be kumboo la ko, waati wo waati kidoo be, i be moyi kaŋ, i be a moyi kaŋ, i be kidikaŋolu moyi kaŋ, aniŋ peesoolu, aniŋ jooraŋ koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko a ka kijoo fara baake, surtout dindiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be wo kampoo to jee. Hani bii, a ye a yitandi ko United Nations be deemaaroo ke kaŋ, ka jamaa fanaŋ bondi Tripoli, mennu ka i samba Niger, Agadez, puru daameŋ kamma la i si i bondi fitinoo kono, i ye i samba Agadez. I ko jamaa baa saayiŋ be Tripoli, wolu be lafiriŋ faŋ ka sayi i la wuluu bankoolu kaŋ, niŋ i ye siloo soto ɲiŋ tembeŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, i ye a yitandi fanaŋ ko de, meŋ ye a loŋ ko moo saba le mennu ye a loŋ i too maŋ diyaa fereŋ, Sudan la marali, soojari mansakundaa meŋ, karafa mansakundaa meŋ be jee foloo. Wo soojari kuntanka saba, wolu le ye i la palaasoolu sayi. Aduŋ wolu le mu suula kuu baa ti, balannaalu ye meŋ kaniŋ ko ɲiŋ soojari kuu saboo, wo keta ɲaa wo ɲaa, ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti Sudan bankoo kaŋ. Ɲiŋ saboo de, i ye a fo ko moolu le mennu ye a loŋ ko, i niŋ président meŋ ye a bondi Omar al-Bashir, a niŋ i sutiyaata ɲoo la baake niŋ komu, a niŋ wolu le ye bankoo taamandi. A naata, kacaa naata meŋ wulita nuŋ soojari council niŋ balannaalu la ɲaatonkoolu teema. A ye a yitandi faŋ ko de meŋ siyaata fo moo miliyoŋ 1, wolu le ye maacoo ke nuŋ sibilaŋolu, mennu ye maacoo ke nuŋ Khartoum, ka a yitandi ko i lafita sibilaŋ la maraloolu la. Aduŋ i ye kiloo ke soojaroolu la, ko a tariyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ye bankoo cika i ye a dii sibilaŋolu la, i ye muru barakoo to, i je, meŋ ye a loŋ ko puru bankoo si kayiroo soto noo. I ye a yitandi faŋ ko de, bankoo tonkoŋ naanoo bee Sudan, moolu bota naŋ fo mayili 2000 ɲoŋ, ka naa ɲiŋ kuwo beŋo bayindi. Meŋ ye a loŋ ko 1 million strong march, civilian rule, i ye meŋ ke nuŋ Khartoum. Hani bii, i ko tontondoo be lafaariŋ baake, puru soldaroolu si kaŋ dii, i ye a jiibee, bari soojaroolu fanaŋ ye meŋ fo, i ko kumoo be sibilaŋolu bulu, saayiŋ fanaŋ niŋ moolu ye moolu fintindi baŋ, i ye i bulu yitandi moolu la, moolu meŋ ye a loŋ ko i laata ko, niŋ i ye bankoo dii i la, i be bankoo samba noo la le. I ko a te ke la baasi ti, soojaroolu ko i be bankoo dii la i la, meŋ te ke la bataa kuu ti fereŋ. Aduŋ i ye a yitandi kacaa be keeriŋ ne saayiŋ, ɲiŋ balannaalu aniŋ opposition meŋ be bankoo kaŋ, i niŋ soojari council be kacaa kaŋ ne. Kibaari taalaalu ko, jikoo be wariŋ baake, janniŋ ɲiŋ lookuŋ bandulaa, ko i jikita ko, i niŋ mansakundaa be finti la le, meŋ ye a loŋ ko i bee be d'accord la mansakundaa meŋ na, sibilaŋolu aniŋ soojaroolu. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu ye a yitandi ko Sri Lanka, ɲiŋ waatiŋ jee be duuriŋ baake, bari i la Easter foɲondi luŋ baa meŋ i ka a fo Easter Sunday, kirumetoolu be i la coojoolu kono, wo luŋ na boomoolu naata feteŋ, moolu le niŋ boomoolu dunta i kaŋ, i ye a feteŋ, aduŋ i naata hoteloolu fanaŋ duŋ, i dunta hoteloolu kono, i niŋ boomoolu meŋ ye a loŋ ko i ye a beltimaalu le taa, fo jamaa be bendiŋ daameŋ i la domoridulaalu, i ye a fetendi wolu to, faŋolu faata le, bari i ye moo jamaa faa, kibaari taalaalu doolu ko a siyaata moo 350 ti, i ye meŋ faa wo dimaasi luŋ, bii ɲiŋ bomu mennu ye i faŋ faa, bari i ye moo jamaa kalafili fanaŋ. Hani bii, kibaaroolu ye a yitandi meŋ siyaata moo 500 ɲoŋ ti, wolu fanaŋ baramata le. I ko ɲiŋ tembeŋ de, ko mbeedoo meŋ ye a loŋ ko a be bunjambaa daa la jee, World Trade Center meŋ be i la capital to Colombo. I ko i ye jee soroŋ trafikoo ma le. Hakilante, i ye block le nuŋ. Trafikoo ma le, janniŋ i be ɲiŋ kumakaŋo dii la nuŋ. Bari a ye a yitandi faŋ ko de, ate, Sri Lanka soldaaroolu wulita aniŋ poliisoolu, i be ɲinindiroo ke kaŋ ne. Bari i ko sobiriŋ ko American Embassy niŋ British Embassy ye yaamaroo dii ko hani bii de, i kana i ɲaa kaasi de, mbaa i kana lamfu, ko kuruŋolu be denderiŋ ne, mennu ye a loŋ ko i lafita tiɲaari koteŋ ke la Sri Lanka bankoo kaŋ. Wo ye a tinna, Sri Lanka poliisoolu niŋ soojaroolu be dulaa bee koora kaŋ ne, niŋ ko i be fitaroolu la, ka a jiibee daa wo daa meŋ ye a loŋ ko i sobita ɲiŋ kuruŋolu si tara maaboriŋ jee le, i ko i be wolu fanaŋ nooma le baabaake ɲiŋ tembeŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, bankoo tiliboo la saatee doo sotota jee, daameŋ i niŋ, biriŋ i futata, i ko i be koridaa doo wisitee la nuŋ, daameŋ ye a loŋ ko kidoo naata kuma, i ye poliisoolu fayi, i niŋ poliisoolu dunta ɲoo la. Bari fanoo be ke la waati meŋ, i ye a tara moo 15 fura wolu tara wo buŋ kono, aduŋ i ye jooraŋolu meŋ fanaŋ tara jee, bomoolu le mu, aniŋ bom dadaaraŋ munkoolu, aniŋ bom dadaaraŋ juloolu, aniŋ a fiiloolu, ka taa jiyolu, a siifaa bee, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko aniŋ suicide vest, vestoolu meŋ ye a loŋ ko i si a duŋ, a bee be faariŋ bomoolu la. I be botoŋolu dati la doroŋ, i ye faa, i be moo jamaa kalafili. I ye wolu fanaŋ faani jamaa le tara jee, mennu ye a loŋ ko i ye bomoolu le kari i bala, wo beltoolu, i ye wolu fanaŋ jamaa tara wo buŋ kono nuŋ. I naata a tara fanaŋ, dindiŋolu doolu fanaŋ baramata a kono, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be fee wo buŋolu to nuŋ jee, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko deenaanoolu le mu. Poliisoolu ye a yitandi ko i be ɲinindiroo ke kaŋ faŋ faŋ, i ko moo 70 too be i bulu, mennu ye a loŋ ko i ɲanta i muta la, ko i fanaŋ daa bulata ɲiŋ tiɲaaroo to le, mbaa ɲiŋ bundiroo to le, bomu feteŋo to le, meŋ keta Sri Lanka la kapitaloo to Colombo, aniŋ i la saatee koteŋolu, aniŋ hoteloolu meŋ ye a loŋ ko hotel darajariŋ baalu, i ye wolu le suma, i ye ɲiŋ masiiboolu ke daameŋ. I ye a fo faŋ ko kawandilaa doo bi jee, a ye a baloo, ate a ma, a muka a booraa lii, a baloo, a booraa be ɲankasariŋ baake le, i ye a fintindi i la telee to, i ye a yitandi ko wo mu kawandilaa le ti Colombo. I naata a tara ko ate faŋ be daa be bulariŋ wo moolu kono le, mennu ye a loŋ ko i ye bomoolu siti i faŋ bala, ate taata hoteloolu to, a ye bomoo feteŋ moolu teema, mennu ye a loŋ ko i be domoroo la jee, ate faŋ faata, bari a ye moo jamaa kalafili wo kono, i ko i ye wo kendiŋ fanaŋ suutee le. I la CCTV kameraalu, mennu ye a loŋ ko wolu le be hoteloolu to, aniŋ jaamaŋolu daa la, mbaa i la coojoolu daa la, wolu ye yitandiroo ke ɲiŋ moolu la le, aduŋ i ye jamaa baa suutee kono le. Bari moo kononto mennu ye a loŋ i niŋ beltoolu taata bomoolu bee kono, wolu bee faata le, bari i ye moo 359 faa wo ɲoo la, aduŋ i ye moo 500 fanaŋ barama. Sri Lanka, i ye a yitandi faŋ ko de, India la intelligence service, i ko i ye kumoo dii nuŋ, i ye kulloo intelligence service moolu la le mennu be Sri Lanka. Ka a fo i ye ko, kuruŋolu be paree kaŋ ne de ka masiiboo boyi Sri Lanka de. I ko bari Sri Lanka la intelligence service aniŋ i la police kundaa lamfuta baake, fo masiiboo naata ke, saayiŋ president faŋo ye Inspector General of Police a bayi le, a bayi le fanaŋ meŋ ye a loŋ ate le marata kulloo la intelligence service la Sri Lanka. Aniŋ police kuntiyolu meŋ ye a loŋ ko i si kuu noo jee, i si kuu taamandi noo jee, i lamfuta wo ɲaama fo ɲiŋ masiiboo boyita Sri Lanka kaŋ. Baadiŋolu, saayiŋ n si taa buli ka ali kibaari ko ɲiŋ sibiti tambilaa, meŋ ye a loŋ ko a keta rally baa ti nuŋ, meŋ keta nuŋ Sara Bojo, meŋ be Jimara constituency. Kibaari taalaa ye ɲiŋ yitandi ko a beŋo to, meŋ siyaata moo wuli jamaa ti, wolu le naata nuŋ jee, President Barrow, ate faŋ maabeeta nuŋ jee, aniŋ ministaalu mennu ka munta Hamat N.K. Bah, aniŋ minista koteŋolu, Agriculture Minister Amie Fabureh, ka taa wo la alifaa koteŋolu mennu be President Barack Obama koto America, i ka a fo a ye Joe Biden, wo le fanaŋ ye a la naafoo fayi luwo kono, presidentyaa ɲiniŋo to America bankoo kaŋ. Joe Biden, a kankulaa ko a be loo la le, tumoo meŋ na, diyaamoo be siyaariŋ nuŋ baake, i ko a lafita loo la le. A ye video kankulaaroo meŋ ke, Joe Biden a ye ɲiŋ dandalaa ko, a ko bankoo faŋo be tuukuriŋ buuɲaa kuwolu meŋ na, aniŋ horomoo kuwolu meŋ na, a ko saayiŋ wolu le lafita tiɲaa la. A ko n na democracy faŋo meŋ ye a loŋ ko, n na democracy meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na democracy ti, meŋ ye America ke America ti. A ko saayiŋ wo le faŋo be teebalintewo to. A ko niŋ bankoo maŋ hakkili tu. Ate ɲiŋ sanji 70, sanji 6 keebaa, Joe Biden, a ye ɲiŋ yitandi, a kumata, bayiri saayiŋ ate le mu moo muwanjaŋ ti, Meŋ lafita Democratic Party ye londi, president karte fo meŋ ɲanta ke la Ala maabee, 2020 general election, meŋ be ke la America bankoo kaŋ. Wo kono, melu be fanaŋ be a ɲiniŋ kaŋ Senator Elizabeth Warren aniŋ Bernie Sanders. Joe Biden, siiɲaa wooro, i be a tomboŋ na dipitee baa ti meŋ mu senator ti, aduŋ siiɲaa fula, a muka taa noo a ka presidentyaa ɲiniŋ, a muka a soto 1988 aniŋ 2008. Wo koolaa la a naata ke Barack Obama la vice president ti, sanji 8 wiccoo kono. Ate Vice President Joe Biden meŋ ye a loŋ ko a nene vice presidentyaa ke, a ye Amerika dandaŋ la. A ko Amerika ye meŋ muta buuɲaa niŋ horomoo ti, aniŋ Amerika la demokarasii faŋo, aniŋ Amerika, muŋ ne ye Amerika ke Amerika ti. A ko saayiŋ wo le be teebalintawo to niŋ i maŋ wuli. Ate ye ɲiŋ dandallaaloo dii Amerikaŋolu la, biriŋ a be a kankulaa la ko a lafita loo la ka presidentyaa ɲiniŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroo North Korea la President Kim Jong Un aniŋ Russiankoolu la President Vladimir Putin ye laahidoo dii ko i be i la baadiŋyaa keekundi la baake, i be a lafaa la, i la beŋ foloo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ɲaatonkafuloolu ye a soto. I ye ɲoo kontoŋ, kontondoo meŋ ɲiiɲaata baake, pooroo to, port city of Vladivostok, jee mu Russia la Far East le ti, jee jamfata baake Russia kono le. Ɲiŋ ɲaatonkafuloolu, i kacaata ɲiŋ jooranjawolu ɲanta wolu talaa la ɲaadii le. Aduŋ Putin ko a be faasaaroo ke la ɲaa wo ɲaa ɲaama, puru ka a je ko Amerika niŋ North Korea ye i la baadiŋyaalu dadaa kuŋ. Ɲiŋ kacaa, i la kacaa ɲiŋ, yitandi ko meŋ sotota ɲiŋ kara fuloo teema, fo kambeŋ maŋ soto noo jee, meŋ sotota February karoo kono, Kim Jong Un niŋ President Donald Trump teema, ko i be a jiibee la i ɲanta wo kuwolu tobendi la ɲaameŋ. A be kuma la beŋ mitiŋ koolaa niŋ President Vladimir Putin ye meŋ soto, North Korea la President Kim Jong Un, a ko itolu fuloolu ye kacaa bete soto, i bee benta, i d'accordta kuwo bee la le, kuu wo kuu niŋ a be keeriŋ bii duniyaa kono, i ko i sonta ɲoo ma jee le. Vladimir Putin ko de, itolu kacaata kuwolu meŋ ye a loŋ ko baadiŋyaa meŋ be Korea fuloolu teema, aduŋ i si muŋ ne ke noo ka a bee, ka a ɲiiɲandi aniŋ ka a keekundi. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, ye a yitandi faŋ ko de, pilotoolu melu ye a loŋ ko wolu le ka kulintilaalu borindi, ko wolu fanaŋ, i ye a fo ko i be ɲiŋ kulintilaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Boeing 727 MAX 8, meŋ ye accident fula soto nuŋ, a maŋ mee, doo keta nuŋ Ethiopia le, ko saayiŋ i be feeroolu ke kaŋ ne saayiŋ, i la Boeing company baa, meŋ be Amerika, i ko i be jooraŋ kutoolu le poosee la a bala, bayiri a boyita ɲaameŋ, i ye a loŋ ko helloo bi jee le, meŋ ɲanta a dadaa la le. Wo ye a tinna, Boeing 727 MAX 8 kulintilaa be daa wo daa, i ye a bee londi le foloo, kiliŋ muka tii foloo, fo janniŋ Boeing company o, meŋ ka wo kulintilaalu dadaa, fo janniŋ a be a kuwo dadaa la, a be jooraŋ poosee la i bala, meŋ be koyi la, i ye bula wo kulintilaa la. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, ye a yitandi fanaŋ ko de, poliisoolu ye moo 216 kanandi, meŋ ye a loŋ ko a keta Benin niŋ Nigeria poliisoolu le tafawuta, aniŋ Interpol, saatewolu to melu ye a loŋ ko i be ɲiŋ capital fuloo to. I ye a tara i ka moolu taa ka i waafi, mbaa ka i dookundi, ka i joo, aniŋ fanaŋ ka i dii kewolu la, ka i laaɲooyaa, ka kodoo muta i kunna, i ye wo dii, i ye moo jamaa muta, moo jamaa le kanandi wo la. I ko doo, dindiŋo doolu meŋ bi jee, kambalindiŋo doolu 36, i ye wolu kanandi wo siifaa la, aniŋ sunkutindiŋ 121. I ko de ɲiŋ kisikisiroo ye a yitandi ko kuruŋolu melu ye a loŋ ko i la kafoolu ka taama Nigeria niŋ Benin teema, i ko i be wolu le bayindi kaŋ saayiŋ, aduŋ aniŋ fanaŋ i ka i samba dinkiraalu meŋ to, aduŋ i ye jamaa muta i kono saayiŋ ɲiŋ tembeŋ, meŋ taata fo moo 47, trafikaalu, niŋ melu ye a loŋ ko i ka moolu suuɲaatoo samba dulaalu to taariŋ. Aniŋ i ye i la motoo doolu muta, i ye kodoo doolu muta i bulu, aniŋ fanaŋ i ye fuunoolu fanaŋ doolu tara jee, aniŋ kompitaalu, aniŋ jooraŋ jamaa i ye melu muta i bulu. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to ye a yitandi ko de, President Donald Trump, meŋ taa mu Twitter ti, melu ye a loŋ ko a fanaŋ mu kiliŋ ne ti melu taa mu Twitter ti, i ka a fo a ye Jack Dorsey, wo le futata a ma la koridaa to White House, ka kacaa ɲiŋ social media la kuwolu la. A be kuma la ko Twitter, itolu fuloo, na ɲaatonkoo niŋ Donald Trump, ko i kacaata kuwolu la, i ɲanta kacaalu meŋ ke ka Twitter kono, a ɲanta kendeyaa la ɲaameŋ, janniŋ Amerika la karte fayi baa teema, meŋ mu 2020 general election ti. Donald Trump, waati niŋ waati a ka i kajafi le, ka kumoo laa i kaŋ ne, ate ɲiŋ Twitter kafoo, a ko i ka doo to, i ka a la kumoolu kuntu le, baa i buka a la kumoolu futandi. Bari saayiŋ a niŋ i la ɲaatonkoo benta, tumandoo saayiŋ i ye wo kuwo kacaa le fo i ye wo baŋ. Noo bota jee, poliisoolu meŋ be Nigeria, i be wisiteeroo ke kaŋ moo 11 na saayaa la, saatee meŋ i ka a fo a ye Gombe. Temboo meŋ na motoo niŋ vitesse baa, a ye i fayi kirisitiyaanoolu kono, mennu be juuraari ke kaŋ i la dimaasoo luŋ la, meŋ mu i la Easter Sunday ti. I ɲiŋ darayiboo, i ko a mu security agent le ti, ate dookuwo la waatoo faŋ, bari ko a maŋ sewo, wo moolu be siloo kaŋ ɲaamiŋ, i ye siloo bloqué, kibaaroolu ye a yitandi, wo le ye a saabu. I ko wo tumoo le, a niŋ boroo ye seŋ dindiŋolu kono, i la ɲaatonkoo ye a fo. Kafoo de naata yelema ate darayiboo nooma, i ye a buutee, a niŋ a la pasaasoo fo i ye i faa, seedoolu ye a yitandi. Nigeria la police kuntiyo, a ko a kuwo maŋ ɲiiɲaa, darayiboo, ate ko motoo le baaroo kanata a ma. Bari a kuwo de, i ko i maŋ feŋ fintindi foloo, a ye mennu faa, mbaa mennu baramata kuwo kono, i be laariŋ ɲaadii le. Niŋ wo bota jee, kacaa wulita fanaŋ mansakundaa meŋ be Angleterre aniŋ i la Labour Party teema, puru i ɲanta bo la tubaabuduu bankoolu la kafoo kono ɲaamiŋ. Bayiri ɲiŋ waatoolu bee fo a waatoo siita i ɲanta finti la kafoo kono, a maŋ ke noo, dipiteolu maŋ d'accord, siya bundaalu meŋ ye a loŋ ko Theresa May niŋ European Union sonta ɲoo ma meŋ na, dipiteolu maŋ soŋ a la, i maŋ a koota. Siiɲaa jamaa niŋ i ye a naati dipite buŋo la, dipiteolu ka a kumoo boyindi le, i muka a londi. Wo ye a tinna saayiŋ, Theresa May maŋ feere wo feere soto, fo a niŋ opposition si sii ka a jiibee, i ɲanta ɲiŋ kuwo laa la ɲaadii le. Angleterre, a be teebalintewo to bari i maŋ lafi saayiŋ waatoo meŋ dii a siita fo a tambita, i ɲanta bo la European Union. European Union duŋ fanaŋ be hataajiriŋ, niŋ i be bo la i ye bo, niŋ i be tu la i tu kafoo kono, wolu fanaŋ ye wo sartoo dayi. Wo ye a tinna i naata kacaa saayiŋ, Theresa May taata Brussels, daameŋ a niŋ European Union alifaalu d'accordta ko, saayiŋ si Angleterre si tu kafoo kono foloo, si tara semberiŋ kafoo kono. Bari diyaakuyaa May karoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la i la dipiteyaa karte fawo ti, fo a si a daa duŋ jee bari i la kafudiŋyaa be looriŋ ne. I ye a yitandi faŋ ko de, Angleterre faŋo to joŋ waali baa le bi jee, puru mennu be lafiriŋ ko i ye tu European Union kono, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le lafita i ye finti, wo ɲoo saba baa le bi jee, i ye a fo, kibaari taalaalu ye a fo. Niŋ a la kiloo be a kaŋ, President Barack Obama neŋ taata London, a ye Angale tubaaboolu dandari laa. A ko i ye ko, ali si a kata baake ali ye tara tubaabuduu bankoolu jusukuŋo to, mbaa ali ye tara i teema, ali kana tara karatantaŋ la European Union kono. Bari si ali tara European Union teema, a jusukuŋo to, ali ye tara jee. Barack Obama ye Angleterre dandari laa wo la, biriŋ janniŋ a la presidentyaa be baŋ na, biriŋ a taata nuŋ London. Bari i naata referendumoo ke jee, jamaa meŋ naata kartoo fayi, wolu ko i ye finti kafoo kono, European Union kono. Bari n be temboo meŋ to, saayiŋ, a keta sadiidaŋo ti de. Bankoo moolu naata a je ko, i la fintoo European Union, a be meŋ lanjuuru la, aniŋ a be meŋ tiɲaa la Angleterre ye, wo nafaa le dooyaata baake diina ye tu kafoo kono, wo le nafaa warata diina ye finti kafoo ye banta la. Doolu faŋolu be kiloo ke kaŋ ko second referendum. I ko a te daŋ na ɲiŋ na de. Ka a fo referendum foloo moolu ko i ye bo. Saayiŋ woto i ye referendumoo kili koteke baŋ, bayiri moolu ye a je le ko, kacaa naata taa futa, a futata tunkuŋ meŋ to, aniŋ i be duŋ kaŋ meŋ kono. Bayiri banki baa doolu be i la buŋolu soroŋ kaŋ ne ka bo London, aniŋ kompini baa doolu fanaŋ be i la bundaalu tawuŋ kaŋ ne ka bo London ka taa tubaabuduu banku koteŋolu to, mennu be European Union kono. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko President Donald Trump, a ɲanta taa la tili 3 banku kumpa booroo la Angleterre, ka kumaasi June karoo tili 3 ka taa tili 5. Buckingham Palace, wo le mu Baaba Musumansoo la koridaa ye a saata. President Donald Trump, a ye laahidoo dii ko, a ye laahidoo dii nuŋ Prime Minister Theresa May la, ko, biriŋ a kaɲeeta nuŋ, seruŋ 2016, ko a bi naa Angleterre, bari a maŋ luŋ dii nuŋ. Donald Trump, niŋ a la kiloo be a kaŋ nuŋ, a neŋ taata nuŋ Angleterre, Daameŋ ye a loŋ ko, i ye a benduŋ niŋ demonstration, wo le mu balambaayaa ti, ko a la kuwo maŋ dii i ye. Aduŋ wo siloo to faŋ, a niŋ Queen ye ɲoo je le Windsor Castle, Angleterre bankoo kaŋ. A naata taa nuŋ Scotland fanaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko saayiŋ de, a be paree kaŋ ne ka taa London, ka taa kumpa booroo la jee. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to ye a yitandi fanaŋ ko de, bomoolu melu ye a loŋ ko kaalu ye a moyi melu keta Sri Lanka, i ye masiiboo ke le de. Moo saba kaalu ye a moyi ɲaama, aduŋ i ye moo doolu muta le faŋ, m be temboo meŋ to. Duŋ President Maithripala Sirisena, a ko, a ye bantala bankoolu fanaŋ daani, a ko i ye maakoyi, puru ka ɲiŋ kuruŋolu ɲiniŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko de, Amerika la FBI, ko i ye doolu tiindi le faŋ, melu bota Amerika, i futata Sri Lanka bankoo kaŋ. MI5, meŋ ye a loŋ ko Angleterre la kulloo polisoolu, wolu fanaŋ doolu tiita le melu futata Sri Lanka. Puru ka Sri Lanka polisoolu maakoyi, i be ɲiŋ kuruŋolu ke la, i ye ɲiniŋ na ɲaadii le, aniŋ jumaalu le daa bulata jee. Hani bii, a yitandi faŋ ko de, diyaamoo be waraliŋ baake, ko yaara faŋ ye kulloo polisoolu kalamutandi kuwo la le, i la intelligence service, bari i maŋ feŋ taamandi jee, president maŋ kuma moyi jee, a sako prime minister, wo naata diyaamoo baa wulindi Sri Lanka bankoo kaŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu ye a yitandi ko moo wuli jamaa, wolu le fintita Morocconkoolu la kapitaloo to Rabat. I be ɲiŋ kaniŋ kaŋ ko katabake, moo 42 meŋ ye muta nuŋ, rally baatoo meŋ keta nuŋ ko i be tapaleyaa kuwo le dooyaa kaŋ aniŋ dookuu sotobaliyaa, i ko i ye melu muta wo beŋo to nuŋ, i ye i bee bula. Ɲiŋ dimaasi tambilaa, March of the Moroccan People, i ko Morocconkoolu fele wulita i bi taa siloo kaŋ, wala political partyolu aniŋ civil rights kafoolu, melu ye a loŋ ko i ɲantoo faasaa, wolu le ye ɲiŋ beŋ kili nuŋ. Aduŋ i ye a yitandi ko aniŋ dimbaayaalu melu ye a loŋ ko i la moolu be bulu to. A naata lookuŋ jamaa biriŋ kiitiyo ye ɲiŋ landi ko, i ye soroŋ waatoo meŋ na, i ye wo waatoo tuta jee le, niŋ ko mu kiiti buŋo ye wo londi le. Alifaalu, i ye tookuyaa meŋ na, i ye melu muta, i ko i lafita kantoo le tiɲaa la bankoo kaŋ. Ɲiŋ balannaalu, i ye nataaloolu fintindi, aniŋ bandeeroolu, aniŋ baanaalu, aniŋ moolu melu ye a loŋ ko i ye soroŋ, i ye i la nataaloolu taa i fintita mbeedoo kaŋ, ko i la mansakee ye bula. A yitandi faŋ ko ɲiŋ balannaalu ye kiloo ke ko, journalistoo meŋ i ka a fo a ye Ahmed El Madoua, a ko i be sanji 3, i ye a soroŋ wo le la, meŋ ye wo kuwolu fintindi nuŋ, i ko i ye a bula. Niŋ wo bota jee, Ukraine bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le ka moolu jelendi televisionoo to, niŋ i be a misaali la n na jaŋ maafaŋo la, wo le mu kuccaa ti. I ka a fo meŋ Volodymyr Zelensky, i ko ate le kaɲeeta kaɲee baa la, a ye meŋ ke presidential karte fawo meŋ keta Ukraine. Meŋ ye a loŋ ko, kartoo meŋ fayita, niŋ ko mu, ate ye siidulaa saboo bee taa le, siidulaa kiliŋ doroŋ, meŋ dasata siidulaa kiliŋ la faŋ, president ye wo le soto, meŋ mu Petro Poroshenko ti. I ye a fo faŋ ko ate Volodymyr Zelensky, a la kaɲewo maŋ jamaa tereŋ, bari i ye a je ko darajoo meŋ be a la bankoo kaŋ. I ko tundi 29 meŋ bee be Ukraine bankoo kaŋ, 23 bee, a ye majority soto a bee to le, kiliŋ doroŋ, a maŋ majority, a maŋ kaɲe wolu to. Zelensky, a ye ɲiŋ fo a kanuntewolu ye biriŋ a be a juura la a la kaɲewo. A ko n nene te ali let down la. Wo le mu ali ye jikoo meŋ soto ɲiŋ to, n nene te wo jikoo tiɲaa la de. Russia ko i lafita, i ye a je ko, i lafita a fanaŋ si miirali kende ke aniŋ tiliŋo, a niŋ a si kone kene bula, puru baadiŋyaa si soneyaa noo ɲaameŋ Russia niŋ Ukraine teema. Poroshenko, a sonta ko i ye a buutee le ɲiŋ karte fawo to, meŋ keta Ukraine bankoo kaŋ. Aduŋ, a ye ɲiŋ yitandi ko, bari wo ɲaa wo ɲaa, a ko a maŋ a daa bo politikoo to de. A ye ɲiŋ fo karte fayilaalu ye de, a ye ɲiŋ fo karte fayilaalu ye, ɲiŋ sanji 40, sanji 2 fondinkee Zelensky, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto banku maroo to, aduŋ a te loo la Russia fee kuwolu la melu ye a loŋ ko ate niŋ i maŋ d'accord a la. Zelensky moo le meŋ ye a loŋ ko a too bota baake do a darajata, meŋ ye a loŋ ko a ka finti television to, series meŋ i ka a fo a ye Servant of the People, a ye television theatre meŋ, nte mu moolu la dookuulaa le ti, Daameŋ a ka meŋ ke jee doroŋ, ate ka ke peresidaŋo ti, wo tiyaataroo kono, ate le ka ke peresidaŋo ti. Saayiŋ de, a la wo sanaari to peresidaŋyaa, wo le naata yelema a keta tooɲaa peresidaŋyaa ti, ate Zelensky ye. Hani bii, safeerilaa ko, a ko wo to niŋ meŋ be i fansaa la a la, i si i fansaa la kuu ɲimmaa la aniŋ kuu kendoo la. Hani bii, baadiŋolu, waatoo kamma la doroŋ m be loo la le jaŋ ne, meŋ ye muta masiŋo to kunke, wo le mu Lamin Jackson Njie, nte Alhaji Sadio Barrow be ali niŋ bara, ali maŋ kende maabee la sibiti koteŋ na. Wasalaam.